Wow, si Aurelia. Si Aurelia Barumbada. Naka-body fit, naka-high heels, naka-high band, pero naghampang sang patingin ng utin kung hindi jujumbagin. Bungga, di ba? Gani pa rin do pipi, kung kopla sa pamate. Kaya subong nga punto por punto, inang mahilig mag-inom. Tapos kung mahubog na gamaoy, sila naman ang mawaswasan. Una nga punto. Pagkatapos guys ang amuni nga issue, buka namin dan kay I stand with amuni, I stand with amuna. Hoy, wala sang amo sina. I stand with myself dapat. Kaya nga ako, ang tsaktong imo ginhimo, magwain na. Kung ikaw naghimo sang binastos, ikaw man gyapon ang mahoy-an, dira. Wala ka mo kabalo sina? Kaya nga iba sinyo mahambal, baon hoy, ano man ang tanan niya kaagian. Nga atanan niya kaagian. Kung sino naghimo sang kahoy-anan, pues siya lang ang dapat nga mahoy-an. Nga adalas dason nyo pang iban, pabay, dira kagapahimoyong sila. Di ba la? Kaya kung na munang imong line of thinking, Diyos ko daw ikaw ang puging. Ikadwa nga punto, basic, simple. Kung gusto ni mo respeto, pagparespeto. Kung gusto ni mo binastos, pues binastos dira. Kasi siyempre kung ikaw may ginbastos, bastoson kagid na iya. Tapos nagabinastos ka mo, tapos ato nakabrapping tong alinganga. Nakabrapping tong alinganga. Tanong ka expect ni mo dayawon ka. Hoy, day, boyayawon ka. Nag-high blood ko to sa iya. Kaya nga, abaw, Diyos ko, nag-brush sa pink, tapos ara sa club, ginhimo iya nga daw bitch. Mag-bitch ka o kung mamukpok. Kung akong imong ginikanan, oh Diyos ko. Kung akong imong ginikanan, hindi lang kay sarait ang ilagas, kag ibakol ko sa imo. The next day, tungkol sa imo pagkabigail, kalbuhon ta kaging. Ikatatlo nga punto. Tani kung anong imo gina-project na image, stay ka lang dira. Kay miharaan niya kasi nga pa-astig-astig to siyempre, expectar mo kay astig. Miharaan niya iban nga ba, Diyos ko, pa Barbie. Di dapat mahinhin ka, di ba la? Hindi kayo nang, kisa naka-crop top, may bag pa sa gilid, naka-high band, o naka-pony, tapos naka-high heel, body fit. Tapos, Diyos ko, maskulado kay gali barumbado? Ay, nano. Kung wala nakainom, Barbie, pero kung nakainom, nahubog nagmao, Diyos ko, Mayweather ka na? Ano ina, Mayweather nga naka-heels? Ganyan, suggestion lang sa inyo, no? Suggestion, gid lang mo ni. Simple, gid lang ang kabuhi ta. Kung mag-inom, mahubog, puli kag magtulog. Hindi kayo maampang ka pa sang imo sang ubahon o konsumbagon. Para ini sa tanan, babae, lalaki, agi, tomboy, no wala diskriminasyon. Kung gusto respeto, pagparespeto. Kung ikaw maging bastos, expect taron nga ikaw man bastoson. Simple. Kag isa pagid. Kung ka mo nag-inom, tapos nahubog, nogay ka mo pautog.